מדינת ישראל האט געוויזן דער וועלט איין זאך, אז דער איד איז אן עקשן, אז ער וויל זיין אנדערש ווי אנדערע. און איר מיינט פארוואס איז דער קאונסיל פאר דזשודעאיזם אזוי צושראקן? און איך זאג אייך אז די שרעק, דער פחד איז ניט נאר באגרעניצט צום קאונסיל פאר דזשודעאיזם, ער דרינגט דורך אין אסאך שיכטן פון אמעריקאנער אידן, ווייל זיי האבן מורא אז מדינת ישראל וועט פשוט איבערפירן זייער גאנצע ארבעט וואס זיי האבן שוין צוויי דורות זיך מקדיש געווען דערצו, אפצומעקן די אידישע געשטאלט, אפצומעקן דעם ייחוד דעם אידישן, די אידישע אייגנארטיגקייט, זיין א דענאמינעישאן און מער נישט, ניט זיין קיין באזונדער פאלק מיט באזונדערע אספיראציעס, מיט א באזונדער שיקזאל, מיט א באזונדער היסטארישן אויסבליק אויף דער וועלט, מיט א באזונדער דרך החיים. ס'איז א פראגע פון א סערוויס אהער, א סערוויס אהין, איך ווייס, אזא סערוויס, אן אנדער סערוויס. פארפאר זענען זיי צעשראקן. און באמת, איך וועל זאגן, אויב גוים זענען געווען געגן עפעס, זענען געווען געגן דת ביי אידן, זענען געגן אידן, אפילו די בעסטע גוים פארשטייען ניט פארוואס דארף זיין א איד א איד, איז זייערע התנגדות אם גרעסטן איצטער געגן מדינת ישראל. אם גרעסטן. און איך וויל זיך מיר דא זיך ניט איינשמועסן די זאכן, די פראגע פון פון דיועל לויעלטיס איז א פראגע וואס יעדער גוי פרעגט. איך האב צוטון מיט זיי אסאך מאל, זיי פרעגן מיר פארוואס דער גוי ווייסט זייער גוט, און איר קענט דעם גוי דאס ניט איינשמועסן, אז די אידישע אז די באציאונג פון אמעריקאנער אידן צו ארץ ישראל איז נאר געבויט אויף פילאנטראפי, מיר ווילן העלפן ארעמע אידן דארטן כדי זאל קענען אריינברענגען מער אימיגראנטן, מען קען ניט אונטערנארן א גוי. ווי איך הייב אן א גוי זאגן וואס טוען די איירישע פאר די איירישע און איטאליענער פאר איטאליענער, ווייזט ער מיר אויף מיט 70 מופתים אז ס'איז אנדערש וואס מיר טוען פאר די אידן אין ארץ ישראל ווי די איירישע טוען פאר איירישע, און בשעת מעשה ווייס איך אז ער זאגט דעם אמת און איך זאג א ליגן. דארטן, דארטן פארשטייט זיך מען העלפט און ס'איז ניטא קיין פאראייניגונג צווישן איירישע, עס איז דא סענטימענטן, דא זאל מען אונז ניט נאריש מאכן, זיך פילן מיר זיך ניט איין פאלק מיט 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 די אידן וואס שטייען אין ארץ ישראל, פילן מיר נישט איבערגעגעבנקייט, התמכרות, א סענס אוו קאמיטמענט, איז ארץ ישראל אונז ניט טייער ווי א אייגענע לאנד, ווי א אייגענע היים? מיר זענען דאך צווישן אידן, איז דאס ניט אזוי? נו, פרעגט דער גוי ממה נפשך, וואס ווילט איר? יו ענדזשוי אלל די אפארטוניטיס, אלל די פריווילעדזשעס, אלל די רייטס, איי מין, אלל די פרידאמס אין די ווארלד, וואס דארפט איר האבן ארץ ישראל, וואס פעלט אייך, וואס שלעפט אייך אהינצו? שובי שובי השולמית ונחזה בה, די אלטע פראגע. וואס דארף מען ענטפערן? דער גוי אליין ענטפערט, אידן זענען עקשנים, זיי וועלן קיינמאל נישט אויפגעבן זייער אינדיווידואליטעט, זיי וועלן קיינמאל ניט אויפגעבן זייער אייגנארט, זיי וועלן קיינמאל ניט אויפגעבן זייער זעלבסטשטענדיקייט, זיי וועלן קיינמאל נישט ווערן אסימילירט. דאס זאגט שוין כרושטשעוו אויך איצטער. כרושטשעוו שוין טענה'ן, און דאס הערט איר פון די בעסטע גויים, ווייל אז ניט, אויב אידן זיינען אסימילירט, איז נאר א פראגע פון פון אן אנדער סערוויס, אדער א פראגע פון מער ניט פון כ'ווייס פון פון טשורטש מיט סינאגאג, ווי דער גוי זאגט מיר. איז ממילא וואס דארף מען האבן ארץ ישראל? פארוואס מאכן מיר הונדערטער מיליאנען דאלער פאר ארץ ישראל? פארוואס קלאפט יעדנס יעדע די הארץ פון יעדן אידן ווען ער עפנט א צייטונג און דער גוי ווייסט דאס? און דאלעס ווייסט אז די אידן זענען געגן אים און אייזנהאוער ווייסט ווייל ער האט געפירט געגן ארץ ישראל ניט קיין ריכטיגע פאליטיק זענען מיר דאך עפעס פארבונדן מיט ארץ ישראל. איז צו דער איד וויל יע, צו דער אמעריקאנער איד וויל ניט, צו ס'איז ברצון צו בעל כרחו, האט ארץ ישראל אומגעקערט צו אמעריקאנער אידן דעם סענס פון גבורה, פון העראאישקייט, שטיין פאר א באזונדער פאלק. דאס איז א פאקט, צו מיר ווילן צו מיר ווילן ניט, די גויים באשולדיגן אונז אין דעם. יעדער אנטיסעמיט איצטער. אמאל איז געווען פארשידענע זאכן, אמאל איז געווען א לידל פון קאמוניזם מיט אידן, סאציאליזם מיט אידן, אנארכיזם מיט אידן, פארשידענע זאכן, היינט, אדער אידן, אדער אידן מיט פארשידענע פארברעכן, היינט איז אידן אין ארץ ישראל, דואל לויעלטיס. מען באשולדיגט אונז, די גאנצע אנטיסעמיטישע ליטעראטור אין אמעריקע, פון קאליפארניע ביז מעין, ווערט פארפלייצט וועגן ארץ ישראל אז אידן זענען ניט קיין טרייע בירגער פון אמעריקע, ס'איז ניט ריכטיג, אבער זיי פארשטייען ניט אט די סודות'פולע באציאונג צווישן די אידן דא אין דער גאנצער וועלט מיט ארץ ישראל, און צו מיר ווילן צו מיר ווילן נישט, צו ברצון צו בעל כרחו. דו ווייסט דאך אז מ'איז ניט א איד ברצון איז מען בעל כרחו. האט די השגחה דורך מדינת ישראל ארויפגעווארפן אויף אונזערע אידן אין היינטיגן דור א דאפלטע, צוויי ברכות, ניט נאר דעם הנותן והיעף כח, נאר דעם אוזר ישראל בגבורה. איי ווער האט עס מיר ארומגעגארטלט ווייס איך ניט, די השגחה האט מיר ארומגעגארטלט, צו איך וויל צו איך וויל ניט, מוז איך זאגן דעם גוי אז איך בין פארבונדן מיט ארץ ישראל, עס קען אנדערש ניט זיין. אמת, ווען באשטימטע פארטייען אין ארץ ישראל וואלטן געהאט מער שכל און מער פארשטענדניס, וואלטן זיי נאך די גבורה דערהייבן אויף א העכערע מדריגה. ווען ארץ ישראל וואלט די מנהיגים דארטן, די רעגירונג פון די לינקע פארטייען וואלטן פארשטאנען ווי צו פירן ארץ ישראל ברוח הדת. אבער דאס איז א באזונדער מעשה. אבער אפילו א וואכעדיגע ארץ ישראל, דער רבונו של עולם נוצט אויס אלץ, אפילו ארץ ישראל א חולנ'דיגע, און ארץ ישראל איז ניט חול, אבער אפילו ארץ ישראל ווי זי איז איצטער מיט אסאך חסרונות רעליגיעז, איז האט געצוואונגען דעם אידן אז מען זאל מודה זיין בארצו. דו ווייסט דאך חזל דערציילן בשעת משה האט געבעטן דעם רבונו של עולם אעברה נא ואראה, און משה האט דעם רבונו של עולם געזאגט רב לך אל תוסף דבר אלי עוד בדבר הזה, האט משה געזאגט לכל הפחות יכנסו עצמותי לארץ ישראל, זאלן אריינגיין כאטש מיינע ביינער אין ארץ ישראל, ולמה זכה יוסף לקבורה בארץ ישראל, איך האב דאך ארומגעפירט פערציג יאר יוסף'ס האר אין דער מדבר, און ער איז דאך געשטארבן אין מצרים, פארוואס זאלסטו ניט אריינלאזן מיינע עצמותי? האט אים דער רבונו של עולם געגעבן איין תשובה, א מערקווירדיגע תשובה, האט ער אים געענטפערט, יוסף הודה בארצו, ואתה לא הודית בארצך. יוסף האט געזאגט אין אין געפענגעניס כי גונב גונבתי מארץ העברים, און דו אז געווען ביים ברונעם פון מדיון, און האסט געהערט די בנות מדיון זאגט איש מצרי הציל לנו, האסטו זיי ניט קארעגירט און געזאגט איש עברי. איינמאל האט משה ניט קארעגירט די בנות מדיון, איז פאר דערפאר האט ער ניט זוכה געווען אז זיינע עצמות זאלן באגראבן ווערן אין ארץ ישראל, און די השגחה האט אונז געצוואונגען אז מיר זאלן מודה זיין ווי יוסף, כי גונב גונבנו מארץ העברים, עפעס מיר מיר האבן נאך א שייכות מיטן ארץ העברים, און דאס איז דורך מדינת ישראל איז א איד איז בקולות וברקים עליהם נגלתה וקול שופר עליהם מפתה, שרייט אויס יהדות צו דער גאנצער וועלט אז מיר ווילן ניט ווערן אסימילירט, מיר זיין א פאלק פאר זיך אליין. מיר קענען זיין טרייע בירגער, מיר קענען זיך באטייליגן אין אלע אינסטיטוציעס פון לאנד, דאס איז ריכטיג, ווי איך זאג שטענדיג, ווי אברהם האט געזאגט גר ותושב אנכי עמכם אהיה, איך בין א תושב, יע אוודאי, בנוגע פאליטיק בין איך א תושב, בנוגע פינאנץ בין איך א תושב, איך וועל זיך באטייליגן אין אלץ, איך וועל גיין אין דער ארמעי, איך וועל פארטיידיגן אלע די לאנד וואו איך וואין, אוודאי זיי מיר זיין טרייע בירגער, ווי דירשו שלמה עיר. אבער דער זעלבער צייט איז עפעס דא אין מיר וואס מאכט מיר פאר א גר אומעטום וואו איך בין, עפעס איז דא וואס ציט מיר, עפעס וואס ציט מיר אהין. ס'גר ותושב אנכי עמכם אהיה. אידן האבן דאס ניט געוואלט מודה זיין, זיי געוואלט זאגן נאר תושבים קיין גרים ניט, און די תורה זאגט כי גרים ותושבים אתם עמדי. אידן געוואלט ארויסלאזן דעם ווארט גר, איז געקומען מדינת ישראל און צוגעלייגט דעם טיטל גר צו אים. עס מאכט דאס אונז קיין זאך ניט שאטן. מיינט אנטיסעמיטן קען מען סיי סיי נישט פארמאכן די מיילער, אבער א איד צו ער וועט יא וועלן צו ער וועט ניט וועלן וועט מוזן מאכן די ברכה פון אוזר ישראל בגבורה, און אז מען מאכט אוזר ישראל בגבורה מאכט א צווייטע ברכה עטר ישראל בתפארה, טוט מען אן א קרוין אויפן קאפ, אז מען איז א העלד אז מען איז א הירא טראגט מען א קרוין, די עטרת היהדות, אויב מען שעמט זיך מיט יהדות איז ניטא קיין קרוין.